What's going on, everyone? Just woke up, hence why you didn't saw me stream this. But we're gonna react to this via video, so let's dive right in. IGN first. ソニックも、今年で31年になりまして、これまで2D のクラシックソニックとあと 3D のモダンソニックと、2つのシリーズで、この30年やってきましたけれども、これからの、ソニックを、作るにあたって、Want to deliver something. 今までの 3D ソニックとは違 New う type of 3D challenge with level of freedom, 高い 3D アクションを作ろうと which, いう even though it's a little bit automated when it comes down to it being similar to Forces, I have to say at the very least we have an open world at the very least. 作り終わった後に、次のソニックをどうするかっていう、ブレインストーミングしたんですけども、やっぱり今までの従来のリニアな3D ソニック So you literally やっ thought ぱりどうしても what we can take from the basis from Forces is what you're telling me. もう皆さんの見たことあるゲーム内容にしかやっぱり作り変えることができないということで、このリニアなゲームプレイをどう変えていくかっていうところが一番プロジェクトの初期に、チームメンバーと一緒に、話し合ったところです。先ほどお話ししましたように、このプロジェクトの、アイディアの、要因はリニアなソニックゲームをいかにこう自由度の高いアクションゲーム So linear aspects to an open format. ワールドのアクションアドベンチャーゲームとは起点が違うんですね。なのでベースとしては Let me go back a bit. アクションなのでベースとしては3 So they just took it based off their other Sonic games before, rather than looking at other open world games. 自由度の高いものにするかっていうところで我々の考えたのがこのオープンゾーンという新しいゲームシステムです。いわゆるオープンワールドの、ゼルダとかその他の、トリプル A の、オープンワールドゲームっていうのは基本その世界をRPG とか I believe we are using the world for an RPG or adventure game and are favoring and flavorings that with open world features. オープンワールドっていうのを味付けしたゲームだと思うんですけども、このソニックの場合は But Sonic is taking the 3D action game as its core and having its. I'm guessing what the best way how he's trying to explain this is that they're using fundamentals of Sonic games rather than what open world games take, which he's claiming they're taking from RPGs. I sort of disagree with that, but let's move forward and see what he has to say more. 3D アクションゲームがコアであってでそれをオープンなスペースで行うっていうところが、アイディアの起点なのでそういったゲームとはちょっとアプローチの仕方がオープンな世界に対するアプローチの仕方が違うというところが、大きな特徴です。はい、まずこのオープンゾーンの島では、いろんなものを見つけたり、そこに、ソニックらしい 3D アクションが楽しめる部分もあるんですけども、 Okay, that's an interesting way of pointing it out. 従来のソニックらしいリニア And なアクションを楽しむステージ And then that's the cyberspace stuff he's been talking about. モダンソニックシリーズの 3D アクションが好きな方たちが楽しめるように、今までのテクニックや今までのアクションを駆使して進むアクションゲーム。このオープンゾーンと従来の 3D アクションを一つの島に一つにマージさせることで、従来よりも幅のある 3D アクションを楽しんでもらえればと思います。島で探索することが、このソニックフロンティアの楽しみの一つなんですけども、3D アクションをしたりその島を探索して何を発見するかというところで、この島にはソニックフロンティアにはさまざ、まな仕掛けが島の中にしてありまして、その一つがこのパズル謎の時の部分 Which is definitely what they've been showing a lot of puzzle solving in this game. のテクニックを使うものもあれば、頭を使うものもあるという感じで、
さまざまなこう遊びをそのパズルの中に入れ込むことによってこの島をこう Hopefully they have more エリアを intricate puzzles that people can try out, but we'll see what こう happens. いう楽しみがあります。今回のソニックフロンティアはグラフィックの見た目も従来 Yeah, they're going back with the realistic look, which I know some people have some issues with. I personally don't. I think Sonic needs to go back to more of that style because いわゆるソニックの the current cartoon style that we've seen was the meta era games, I guess. They've been kind of getting stale. That's my personal take. 分かりやすく表現してたんですけども、今回のソニックフロンティアに関してはこの島にたどり着いたソニックが一体何をすればいいのか、何をすれば友達を助けられるのか、そういう So he's talking a little bit about the story. 疑問に対してお客さんもソニックも一緒になって島を探して So mystery is the theme. I see. なのでサウンドトラックに関してもいわゆるそのステージに合ったテンポのいい楽曲というよりは It's going with the Breath of the Wild kind of tone, with the more ambience. 今回は先ほども少しお話ししましたけどミステリアスな島というところが、一つのこのソニックフロンティアの大きな舞台なんですね。なのでそのミステリアスな雰囲気を演出するためのグラフィックをうちのアーティストは心がけています。本当に30年前からソニック I agree with that. It does convey a bit of mystery. At the very least, like the one thing I liked looking at each one of these is that I like the fact that I want to go over there and explore. 大人まで両方をこれからもゲームタイトルやその他メディアでフォローしていきたいと思っています。そのための今回のタイトルなんですけども、まず6月にソニックオリジンズが出ます。これはまさしく昔遊んだソニックを遊んだ方から新しくソニックをこれから始めようという方までまさに最適なソニックのオリジンズとなるゲームタイトルですね。でそれから今回のソニックフロンティアのようにもう 3D ソニックを遊び尽くした方にもがさらに新しい驚きが発見できるような新しいタイトルっていうのも作り続けていきますので、これからそういうふうにタイトルごとにターゲット層を分けてこれからもソニックファンの方に作品を届けていきたいなと思います。もちろん私は過去のインタビューでも答えたことがあるんですけども Okay, that's interesting. He wants to continue Avengers at some point. 思いはあります。ソニックアドベンチャーでもアドベンチャーフィールドという、小さなオープンなスペースがありましたけども、そういった技術も、今回のフロンティアにこう生かされて And use them, whatever they learn from Frontiers, to make that next adventure game, I guess. このソニックフロンティアの技術を使ってソニックアドベンチャーシリーズをまだできたらいいなとは個人的には So that's interesting. That's probably the most interesting thing I've seen from this whole. But yeah, the most interesting thing from this interview is that last part right there, where he talks about him wanting to continue on with the adventure games. Actually, let me put that back on full screen on. But yeah, that's the most interesting thing right there, that he wants to continue on with the adventure games at some point, and what he learns from making from Frontiers for that next adventure game. So I'm guessing that's kind of be like the happy point between the people who probably like the more open world Sonic games and people who want to go back to more of a linear style. So where they can just go on and make a brand new adventure game that has these smaller open worlds with the hub, and then you have it more focused on the linear stuff. That's very, very interesting right there from that. I don't know that the most of the interview still kind of just makes me question a lot of things, especially his standpoint of what makes an open world game in terms of its level design and influence different from what Iizuka claims Sonic Frontiers is as a open zone game, even though we know that Frontiers has some RPG elements with the skill tree. I don't know, I'm still confused about that, but other than that, I won't say the interview is bad, but it didn't really leave much questions about the game, but it does leave questions about what Iizuka wants to do in the future with
potentially a brand new adventure game. Other than that, I wouldn't say this interview was that crazy, but I definitely was interested in watching and listening a little bit of what he was saying. Other than that, hope you guys enjoyed this live reaction sort of thing. Not really live reaction, a video reaction. I think I'm probably gonna have my older reactions and compile them into a video for you guys to go and watch, because obviously those streams are unlisted. So look forward to that later down the line. But for now, hope you guys enjoyed this reaction to Iizuka talking about Sonic Frontiers, and I hope to see you guys on the next one. Take care.